Rapaz ta kanta más ki mi, ma es ka ta kanta sima mi Ruspetu N da tudu rial, diskansa. Salve família! Klesmar Punga MC, Pícaros Pica! Antes nu começa vídeo, inscreve na canal, comenta, partilha e deixa aquele like pa subir atenção na YouTube. Família, antes nu começa vídeo, família, inscreve na canal, comenta, bu deixa bu opinião na comentário e também bu deixa sugestão de vídeo li na comentário, família. Família, djo fortalece, djo dexa kel like, nton ben pa nbora más un vídeo pizadu dentro ku Punga MC, bu sabe ma Punga MC é pizadu, pika dos pika ka ta fadja família, bu sabe ma tudu dia ten vídeo na kanal, família si bu ka resebe notifikason kualker dia é so bu pasa na kanal serteza ma ta atxa vídeo nobu. Família, nu sta fala sobri novu múzika di PCC ki foi gravadu la na Lixinburgu, Si bu ka sabe, li sin bu la na Lux famia, Lux é top dimás, bu entende? PCC nton sta faze un série di tour la pa Europa, nton e kaba di lansa novu son na YouTube onti ki txoma Correria, manda da track ti na português, foda! PCC, son sta pizadu, ngatxa son sta pizadu, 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 xis papu verídiku mesmu, xis realidadi, fala xis cenas di MCs, nton ngatxa ma múzika sta pizadu kada vez más, manu sta trazi barras más pizadu y kada vez más. Ta fortalece rap kriolu y rap kriolu sta en tranzison, novu fazi di rap kriolu. Bu ten sabe ma rap kriolu sta ta muda kada vez mas, gosi é un rap mas melódiku, un rap mas ku mas y N pode fla-u si, un rap ki mas ta bende, un rap mas, dja skese mo ki N ta uza kel palavra li, un rap mas. N skesi ma nu troka kontinua papu na ponta lema N ta fla nhos rap rap mas kumersial bu sa intende rap sta mas kumersial i pamodi bu sa intende people gora kre otu vibe sima sa drill kes musika ki ta toka musika ki pode toka na diskoteka un rap pode meti un verdadi na ses versus na ses musika sima PCZ ta staba ta meti ses versus konsienti na se musika. I kel múzika Correria tanbê mostra un poku di verdadi di pesoas ki ta sta na Europa ô pesoas ki ta sta na Kabu Verdi. Nu ta manxe tudu dia na kel labuta, na kel correria, difikuldadi ki bu ta pasa di vida. I tanbê kuzê ki es sa ta fla di sin sin ma rapper ki rapper, bu ta ntende? Kel garafinha ki rapaz sa ta bebe, ma sa ta tudu sa ta dodu rapaz, verdadi ka sa ta kontadu. Nton pensa se ma un rapper ki kada bês más ta katuka es MC, kada bês más ta manda boka pa li, ta manda boka pa la, ta Ma e ta stadu rap ki ta stadu ta konsigi txeu spasu na senas di rap kriolu, sema un artista ki ta stadu ta djuguta txeu ku ba kanta la fora, Deus abri se porta, e ta stadu ta fazi un tour la di riba pa e odja kuse ki sta ta pasa y pa e odja senas di movimentu la pa la e modi ki sema tudu kabuverdianu ten sonhu di un pula pa la, txeka vida mo ki sta pa la y kontributu ki senas ki kabuverdianu ta ten dizinpenha pa la, musika di Kabu Verdi se musika mo ki ten stadu ta ser asetu. Bu sema si rap kantu ke ba tuga o frança o lux undi ke kanta ta ser bem arrecebido memo pa comunidade la na frança la na portugal la na luxemburgo seme foi bom recebido nton nha kaba lança kel musica correria musica foi gravado dentro di comboio ku branco ta fazi nocentressa pa li pa la família mi ka ten nada fla di kel musica li musica sta top sta top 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 top. Koreria mesmu serio mi sta na koreria bo sta na koreria pcc sta na koreria tudu rapaz sta na koreria pa muda ses vida sima pcc dja bai dja odja ma europa é modi ma europa é so koreria tudu manu tras di guita sa intende el fla ma rapper ma mc sta tudu gordu ka sa poi da un frikison koitadu kes mc sa ta da bazofu riba palku ta pensa michael jackson. Ropa xiki moda Michael Jackson Es sa ta vivi tudu na kusta di ses son Rapaz dja bira tudu obezu ka podi da 10 frikson Ta fladu MCs, bandus di malandron Nunka ka. Bu sa intende? El fla tanbe ma monti rapper ta monti MCs ta kanta sima es, sima el ok, ma ma ka ta kanta mas ki el. Foda PCC. Mi N ka sai kuze ki PCC ten ku niga ma PCC senpri ta da un un xutu pa un un xutu si, ta da un koxi si. Pa MCs, bu ta ntende? Ka sai kuzê ki es ten ku MC algun prubléma ki MCs ten ku PCC ki sénpri PCC ta da MCs koxi y é un di kes primeru rapper tanbê ki ten stadu ta mete vérsu na purtugês e mete un vérsu na purtugês ki fika fixi. N ta spera ma kada bês más bu ta da más kontributu pa rap kriolu é un MC ki ten stadu ta en asenson ka sô na Kabu Verdi. Novu múzika ki lansa ka ta faze nen 2 mês ta bate kuazi un milhon y kuazi 2 milhon. É txeu kuza pa kre pa Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten nen 500 mil algen dretu, nton pa odja múzika sta bati kuazi 2 milhon públiku di otu ladu sta ta odja, pa nu odja ma kultura Kabu ma múzika sta ten stadu ser bon aseitu tranzison fixi ki rappers ten stadu ta evolui, artista, múziku, komedianti, youtuber, tudu pesoas ki ta trabadja ku mídia sosial ten stadu ta da bon kontributu pa rap kriolu, pa múzika di kriolu, di kriolu txiga alen frontera y. PCC tanbe ka pode fika diferensa un ladu un rapper la di Somada ki ten stadu ta leba bu intende? Mano bo tanbe ki ta sunha vive di múzika ki ta sunha sta na múzika bo dja rapaz monti tempu na sena monti tempu ta labuta pa txiga la rapaz dja txiga. Berdianu ki sta na rap ka nhos entra na se sena es ata fode fodenu vida ku kel grogu fedi kes lakra na garafinha.